Krista Tehkhin Thute bung somni pangana chen somna engna po thokila pathian thu in thla dul hau lava rilru phur taka lalpa rong bol turin minshil ikut thakna apianga theitop chwaro lo manatan ro lwa tur lalpa hne na changin in mudon ti shireng ro u lalpa Krista rong in bol ani ti in minshil bok Shisel na hi malsawmna ani a ma se mitlem te chawin a hlut na an she thiam kan rilru man thiam na le taksa thil ti theina in nga na ber ani a kan thatho na le chakna te chut mun chu taksa ani awangin a tha thei ang bera kan von reng a chula kan talin te po a hlok thei ang bera man ani theinan tharau lam thil ti theina hnuaya kan da reng a chulani taksa chakna tikiam tu thil te chuan rilru po an ti chaklova dikle diklo thliar shan thiam na te lampo a khoi sil onga hei wang hian thil cha kan thlan theina alo chawa diknia kan shat ngei ti tur po in chakna kan tla cham chin kan taksa chakna man kholo na chuan pathian ro puina tura kanin man thei hun min ti toy saka chu mirwalin pathian in tho tur min tuk thok tlak lova min siama chin dok lak thalo zan min reitele shisilna ti che thei thil kan chak zonga pianga kanin ti tlai thak zen china wangin kan nun na atan in nga na ongrop tak kanin siam sak chin ani taksa soi zoi ngai thana le a hlei hluaka rilru le taksa manrim lutuk na te hian kan chiat na thazam te an khoi buai zo vek chin bok chu tianga an nun ti toy tu te le leilung dan te poisakna an nei lo wanga rongbol na thok tlak lova in siam tu te chu pathian rok an ni awangin thiam lo chang an ni a an mishing puite rok tu po an ni midang te tana malsawmna ni tura hun cha an nei le chu na thok tura khovela tir chwa an ni na te chu an ma ni ngei thil ti awanga ti toy sak an ni a hun rei lo te chunga an len thei ngei tur po thok tlak lova anin siam tabuka khovelin thil cha an chan pha na tura kan chin dok lak chasi lo te awang hian pathian mit mo a thiam lo chang kan ni taksa dan bo chian na chu chatna dan bo chian na po ani pathian chu taksa dan le chatna dan siam tu ani si a adan chu ama kut zung ngein kan en kultura min pek shat na thazam tina te tishol tina te chale chashat theina tina te ajiak veka kan taksa khol peng tin man kholo na chu pathian dan bo chat na ani lalpa na thok tura an taksa acha thei ang bera an enkol theinan mishing taksarwang am na tho dan shat chianna mittinin an nei tur ani mishing kaltlanga pathian nung chang puan chwa kim ani theinan taksanun na hi uluk taka enkol le chom chat reng ni ro se taksa khol te le tharau lam nun anin lai chin dan hi zirna peng shang shanga apoimo ber te zinga mi ani a chungkwa a le sikula ngai poimo hle ni te se mi zong zong in an taksa in rel dan le nunna thunun tu dan te an chiat chian atula a taksa omphung te ngai sak du lo luya chung dan te shat lo wang po a bo chetu chu pathian dova thil swal ti tu ani nunna le shisel na ne na in lai chin na cha mitinin nei tum cheu bok ro se kan thil chin chan te hi rilru op na hnuaya om tir tur ani a rilru po pathian thunun na hnuaya om tir tur ani in taksa hi in chunga om pathian hne na changa in mu tharau thiang hlim chen na in ani ti in shenange ma ni ta po in ni to hleinem mana le in ni to asin chu wangin in taksa hian pathian choi moi ro u
ti in tirko polan min shil kan thin lung zong zong te rilru zong zong te tharau zong zong te chawa pathian hmangai tur kan ni lova kan chakna zong zonga hmangai tur po kan ni hei hian fing taka taksa thil ti theina zong zong manna a huam tel vek Krista chu taksa le tharawa rongbol tu dik ani a athil ti zong zonga apa du zong ti tum tlat ani Krista in kolna angzela leile wana thilte anin zomna hi mitam takin an ngai aya nget zog dai ani a leya biak buk masaber sakdan tur te po Kristan alo duan fel sa vek ani a Solomona temple sakdan chipchiar takpo kha Krista ruwa man vek ani alei nun chunga Nazareth khwa a carpenter na thok thina kha van mi themthiam a ming choi moi tura mun thiang lim duang tu ani